Нәрсе жәмәғәт, ял иттегізме? Ярай, Тахир Нурехметовичның шәйләрін іштегізме? Бушқа. Сизіле? Сизіле? Сіз ял иткен арада біз де уақытыбызны бұш өткермедік, Еткер абыны Қозан урамын алып шықтық. Көп сілегінші иқтибар икранға. Пробканың нәрсе екенлігін аңлатып аташам әлі. Көрген кішіге сәлем берейінді, ей! Қазанның ең теке салон красотасын алып кірдім. Мұна! Бір, екі, үш дегенде! Мұне! Әлі шешінде өзі білен алыра құшты, істәлікті. Нәрсе мәдірейінді ол? Ааа, мұны көрмәсілік түгел. Ай-яй, бағананы көрмейбіз де инса аңсы. Молодый девушки, ага. Эй, кірмеген тишігі, эй, ішігі қалмады. Тігінде кіре, мұнда кіре көрмеген шекілі. Артымдан күшкел кірдім. Өзі біздің шек-шек, эй, айырым қоянды енді. Эй, Микки Маус, нәрсегіне болмады енді. Әйтемет, кімгіне йоқ. Тимірді исәнләші екен. Исәнләші шол ақша түлесең. Әбі көршісі. Әй, бізге китаплар қазық түгіл. Бітіне бір планшеттен қазір. Китап дебінде қазір. Аха, аха. Қызлар білен ауыррақ шол әлі. Күлмеген. Тамақ ашқаныды. Хақларыны көргеш. Байды тезірек. Қазір тиінлер бітті. Әшілі Мишел! Меңа Сталин көрсетмәкші болы. Қақ бұтты мен тарих дәресі үйренмәдім. Аға тапты бұзда шығын. Аға! Нәрсе шығардың? Міне, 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 міне мұнсынды құшады иналарға. Міне! Ааа! Мұнсы Кремль бізнің пирамиды. Эй, нәрсегіне көрсетмәдігінде сүйләдік. Қатын-қызды машина рөлінде көргеш, да, мініп отланған нар екен дейді. Отландылар шол. Динозавр Римлендер ұл күні нәрсегіне үйоқ еді. Бәқітіне қаршы, Йылдызлар әлейісі. Ялғыш келіп басқан едім, шақ шондап, бәрі бүтір әзмады, ешлесің сен дейді. Эй, шолық шөпірек білен сүртіп тәк ойды, нормалі. Профессор үстіне басты, түшті. Жуап қойдым әлі. Ремен үшін мүн ярым деген едім қазір, үзе өзді шуны. Чашы, балдақының қоя кендігін көрсеттім енді. Селфи шерге үйреттім, әне? Заманша. Басқына яры шул әлі бақа. Тағын шығарды шуны. Аптыратты шисті. Ара, мені шақырайын түлерге. Эй, ләпата! Қазан қозан енді ол. Мұна кішіге шоп қалдым, жамағат. Олайса, мен құлғы мақлай кімі кереді дейім. Көптен шәғерге шықмеші, сіздің білен нермі бітіріп атқанмын. Ұшадыңызды кеттен абай. Ұшамаған қая, шын коммунизм бет бұл жамағат. Біз түзіген коммунизм ниқайет көріге насып болды. Кебіт бұлы табар, қойсы тілесің шынсын аласың, дефицит деген әйбір бүтінләй ең. Урамлар шиста, үртлар бейік, түзік, күші сайын машина. Хатта бәне бұл бітлі Шын коммунизм мағы, шын коммунизм. Коммунизм ұқ түгіл енді. Сен білесің мі, мен білем мі? Коммунистик жәмғиятының нәқпіна шынды деп, тасвердилар е біздің наушни коммунизм дәрісінде, білдің мі? Ә шынды ұқ қиыметлі тұрмыш болашақ деп сүйледілер мұсың? Бұр әқатлық қазір қайран түлірі керек мұнарға. Да, мұнда сіздің адым сайын ақша қанышны. Көрдің мі тіге? Бағынадағы иғыланларыны. Работу маладым девушкам, без образования, без опыта 40 мыңнан артық деген, а? Оқымасаңды оқшашлап бұлай кен бейт қотын қызға қазір. Оңған қызлар? Болдыра? Да, оқымасалар да мұнша кіре біле бұл қызлар.
Заулы сайын бір бригада шли менем, круглосуточны. О, ишеттің мі? Стахановшылар, мұнча яғып, мұнча жиыштыртта. Көп мақшалар, күш қоялар, а? Еткерабе, алайты ол, ол қызлар мәрі қалалар. Тұқтәлі, тұқтәлі. Абыға айтып аңлатма, кеш біле өзім самының алып барам мен аны. Мені де алып барығыз әлі? Аңды жерге еріға сенің камсабылың значогын бар ма? Нинди значок? Бұрғын қышқырамын адам. Нинди бұрғы? Галстугыны әйбәттап юдың ма дейм, тұппой. Нинди галстукты юлқаман әлі? Пионерлер галстугы, нинди галстук болсын. Әне, бұрғылар қышқыртқаш пионер сұтына барамызын енді. Менің камсабылың значогы бар, кеттік ма? Давай кеттік, сіз алдан барығыз. Қоя таба барам. Бірінші комбинация.